baris ke-9 dari atas. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa haqiqatun lawusuluhu bukan liwusulihi lah, lil maqsidi wa musyahadun nurat tajalli bin jila wa haqiqatun lawusuluhu lil maqsidi wa musyahadun nurat tajalli bin jila. Yakni maksudnya annal haqiqata, bahwasanya hakikat itu hiya wusulus saliki lil maqsud, yaitu sampainya seseorang yang berjalan menjalani jalan akhirat, orang yang hendak dekat dengan Allah, lil maqsudi, bagi tujuannya. Apa tujuan orang yang beribadah, hendak dekat dengan Allah, hendak selamat di akhirat? Alhamdulillah. Wa huwa ma'rifatullahi subhanahu wa ta'ala, yaitu diberi Allah ma'rifat. Orang yang belajar, kayak itu dulu lah, kita paksa diulang-ulangin ya. Orang yang belajar ilmu dulu, ilmu tauhid dengan baik, faham, kemudian ilmu ibadah parukunan, kemudian ilmu tasawuf, akhlak, ikhlas, sabar dan lain-lain. Kemudian dia mengamalkan ilmu tersebut, itu disebut dengan thariqat, sama kayak itu kalau semuanya. Nah, kemudian karena Allah subhanahu wa ta'ala memberikan anugerah, orang yang beramal karena Allah sesuai dengan aturan Allah, baik keyakinan di hatinya terhadap Allah bujur, kemudian ibadah nang digawinya sembahyang, wudu, mandi wajibnya, puasanya, baca Qur'annya sesuai, akhlak pulang di hatinya dalam beribadahnya ikhlas, memandang anugerah Allah, merasa ditolongi Allah dan lain-lain, lalu diberi Allah anugerah. Nah ini hasil, ngarannya anugerah, ini hasil. Inilah yang disebut dengan hakikat. Jadi ilmu hakikat nang sebenar-benarnya itu adalah hadiah dari Allah subhanahu wa ta'ala, yaitu mengenal Allah. Dibukakan Allah hati ini untuk kenal dengan Allah, ingat terus dengan Allah. Sama lawan zikir, kalau pas majelis zikir aja kita mengingat-ingatakan telah kita berzikir itu namanya usaha ikhtiar atau menjalankan thariqat. Ngarannya Allah menyuruh zikir lalu kita berzikir. Nah, bila kita berzikir lalu berusaha mengamalkan kayak apa anjuran zikir, berwudu, menghadap kiblat, kemudian hati berusaha ingat kepada Allah, gerakannya pulang ada yang diatur sudah oleh guru-guru ahli-ahli zikir ya kalau lah. Nah, lalu karena Allah memberi anugerah, diberi Allah zikir pulang. Nah, zikir nang kedua ini ngarannya zikir nang asli. Kalau zikir yang pertama tadi zikir ikhtiar, usaha kita, pilihan kita, ya kah? Sebagai ibadah kita, kemudian dihiasi dengan ubudiyah kita dalam hati, karena diberi Allah zikir nang dari Allah, itulah disebut karena dibukakan ma'rifah. Ini ingat terus, kata kau lagi lupa lawan Allah. Mudah-mudahan barakat kita belajar nih menyebut-nyebutakan perkara-perkara yang mulia nih, kita diberi Allah juga seperti yang kita baca nih, bukan hanya sekedar mendengar, bukan hanya sekedar membaca. Amin.
Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa musyahadatu nurit tajalli, dan dapat selalu menyaksikan di sini dengan hati adalah nurat tajalli, akan cahaya tajallinya Allah. Arti tajalli itu kalau secara bahasa kita melihat ciptaan Allah, lalu mata melihat ciptaan, hati ini tersingkap. Bukan ciptaannya yang dilihat, tetapi mengingat, sadar bahwa ini ulahan Allah. Jadi seakan-akan yang dilihat itu adalah Allahnya, ngarannya musyahadah, jangan ngarannya kayak itu. Contoh, kita di pagi hari nih, bertengah malam hujan, mulai sore marian lah hujan, udah enak kita melihat. Lalu pas merasakan hujan tadi, atau tahu atau melihat, mendengar bunyinya, tersingkap di dalam hati kita, hujan ini kalau bahasa kitanya penggawiannya Allah. Nah di saat itu ngarannya kita melihat, kita mendengar, namanya disebut dengan musyahadah. Tetapi musyahadah nang aslinya yaitu nang dibukakan Allah. Ada nang kita berusaha musyahadah, itu ngarannya napa ngarannya latihan musyahadah ngarannya. Pina tinggi pang bacaannya nih lah, tapi kada. Qala al-Ghazali, berkata al-Imam Muhammad bin Muhammad al-Ghazali rahimahullah, at-tajalli, arti tajalli itu ialah huwa ma yankashifu lil qalbi, sesuatu yang terbuka jelas. Apa jalan tadi? Tersingkap. Lil qalbi, bagi hati, min anwaril ghaibi, daripada segala cahaya-cahaya ghaib nang kada terlihat oleh mata. Contoh, kisah orang ahli inilah, kisah orang ahli. Inya melihat atau merasai kopi, walaupun kada tahu mereknya, inya bisa menebak. Saking spesialis pakar kopi. Ini judulnya dulu adalah menghirup kapal api nih jar. Bujur jar nongol si ahli menghirup pulang apa bahari sariwang, katanya sariwangi bang, apa rasa sayang, ada kopi bahari rasa sayang, bujur aja nonton ulah, menghirup pulang, ini kopi cap singa jar, bujur pulang, pokoknya bila diulahkan orang kopi kawainya menangguh, menghirup pulang. Oh ini kopi nang di Martapura nang itu najar di bawahan selan situ, nang bujur pulang. Oh jar kawan ini dasar pakar nih, orang ahli. Jadi nang dirasakan itu kopi pak, tapi nya tahu tersingkap dalam pengetahuannya, dalam hatinya, oh ini kopi anu, produksi anu. Itu contohnya nampak di hati inya nang ahli tadi, paham gak? Itu ngarannya tajalli, jangan nang dicontoh sini. Sekalinya karena ahli benar dites kawan, dibawakan pulang kawan, hirang juga, becangkir juga, bekukus juga menghirup. Nah, ada tahu aku nih jar, setengah cangkir aja kada tahu. Nah aku nih menyerah nih kada tahu nih kopi apa aja. Jar kawan nyatai kamu kada tahu, itu burit panci kukarek. Bahasa Jawanya silit dandang. Berarti dalam segi silit dandang nang inya kada tahu tadi, kada tajalli, kada terbuka, kada tersingkap lagi, inya lain kopi pang. Kayak itu kisahnya telah.
Paham gak? Ini terpaksa kita mencari contoh kajauh nih. Kayak orang nang ahli lukisan, kayak orang nang ahli mesin, ahli teknologi, ahli macam-macam. Inya berbeda lawan kita nang kada ahli pandangannya tuh Pak. Orang nang ahli sepeda motor mesin hidupi aja nah mendengar bunyinya. Oh ini mesin ini masih orisinil aja nya, kada pernah bobongkar. Tahu inya itu ngarannya tajalli. Ibaratnya di sini nih contohnya nampak baginya sesuatu nang kada dinampakakan bagi nang lain. Andakannya di hati dan di pikiran. Orang ahli Quran biar inya kada melihat tulisannya, begitu mendengar bacaan Al-Quran ada sedikit salah kurang pas, telinganya ini kada nyaman kayak besinya. Nah itu bagian daripada tajalli, ngarannya dibuka akan Allah, beda daripada nang lain. Nah ada nang di sini khusus lagi, hatinya dibuka akan oleh Allah daripada cahaya-cahaya, daripada nur-nur ghaib. Nang ghaib ini nang kada nampak bagi orang lain. Contoh, begitu melihat makhluk Allah, napakah semuanya ini makhluk Allah juga kalau lah inya nang keingatannya bukan makhluknya tadi tapi Allah yang menciptakannya. Contoh kayak lagu Bahari, lagu kekanakan bagus tuh lah, bagus lagu kekanakan Bahari itu. Pelangi di ujungnya apa? Pelukismu agung, siapa gerangan pelangi ciptaan Allah. Nah berarti melihat pelangi tapi inya ingat di hatinya tuh lawan nang menciptakan pelangi. Itu contohnya tajalli. Bagi orang nang diberi Allah terbuka hati nang asli, semuanya apa nang dilihatnya, apa nang didengarnya, apa nang dirasanya, apa nang diciumnya, semuanya kada ada melindungi lagi dari Allah Subhanahu wa taala. Nih nang kita baca nih, mudah-mudahan iyalah kita nih berharap lawan Allah nang kita baca nih, ya Allah mudah-mudahan kita cinta lawan orang-orang yang dibuka akan Allah nih hatinya, dan pulang mudah-mudahan kita ada juga dapat ya Allah, kada hujan labatnya tampiasnya balang, insyaallah minimal kita tahu bila membaca kain ini baik kedudukan kita tuh sangat rendah, sangat hina lagi dibanding hamba-hamba Allah nang bujur. Di orang melihat pelangi ingat pelukisnya. Bahasanya nih di kita melihat pelangi, ada habang, ada hijau. Wah di kita kayak itu, ada di orang lain. Nah sebagai contoh sebutin lagi, cuma jar guru baharilah jangan mengaji contoh orang ahli masak. Kalau orang ahli masak nih peka benar najanya, belum merasai lagi najanya nyaman bang, dari segi baunya ini kayak lengkap jar bumbunya, hadang dulu aja sedikit lagi dicuil sedikit lawan ujung sendok anda kesini nah atau sebelah kanan sini anu uyahnya tambah sedikit jar, mana lah. Nah itu orang ahli. Kenapa jadi kayak itu? Inya saking anunya fahamnya sudah, lalu dibukakan modelnya kada perlu kayak memikirkan benar, model langsung nyata ini anunya nang kurang. Nah kayak itulah kisahnya orang nang menjalani aturan syariat, ilmu nang 3 macam dikajinya, diamalakannya, beribadahnya sesuai ikhlas karena Allah. Allah aja lagi bila Allah memberi anugerah, diberi Allah terbuka hati tadi selesai. Cuma jar guru baharilah jangan dijadikan sebagai tujuan. Bila beribadah karena mengharap akan barian Allah walaupun ma'rifat, itu dalam segi adab kepada Allah belum bujur lagi. Nang bujur itu kayak apa? Beribadahlah karena melaksanakan perintah, mengharap ridhonya Allah saja. Adapun umpama diberi Allah itu tadi bonus saja. Nah kayak itulah. Mudahan paham kita minimal dulu nih lah. Wa yuhtamalu, dan mungkin saja. Nah yuhtamalu itu nyaman bahasa ini mungkin saja. An yurada bitajalli huna al mutajalli, bahwa dimaksud dengan tajalli di dalam kalimat sini yaitu al mutajalli, Allah yang bertajalli, Allah yang menampakkan
Allah nang menampakkan diri, pahami dulu lah, cuman ini jangan kayak makhluk. Allah nang maulah seseorang hamba nang dicintainya tadi kada terdinding lagi hatinya dari ingat lawan Allah. Jadi bahasa kita nang kawa dipandir seakan-akan Allah tuh batampai lawan hatinya, bukan beikung ini kada. Allah membuka akan tirai di hatinya, ingat terus lawan Allah. Umanilah nyajar kaitu nalah perbedaan kita orang biasa nih lawan para kekasih Allah wali-wali itu sedikit aja. Kalau kita susah ingat kepada Allah, kadang-kadang zikir 900 la ilaha illallah ilnya bernampak sudah naik berapa juga kan nang bujur-bujur ingat, artinya nang konek bujur konek nyambung antara lidah pikiran lawan hati kita nih nyambung. Kada ingat lawan nang lain, ingat lawan Allah saja. Berapa biji kah dalam 900 atau 1000? Ada bubuhan kekasih Allah itu inya susah untuk lupa kepada Allah. Saking Allah sudah nyata di dalam hati mereka. Kada kawal lagi ada kisah. Nah kisah ada juga pengaina dalam kitab sini insyaallah. Ada seorang yang soleh yang sudah diberi Allah ini nih. Sidin nih baisian anak banyak, anak halus-halus lagi nangaran kakanakan kawakah tenang di rumah kada kawapang apalagi menang sepantaran bertiga berempat bah kayak apa kayak kapal pecah di rumah itu kalau lah uciakan menangisan bubuh-bukahan ninya udah lalu Sidin ini berwudu untuk sembahyang ya Sidin stop dulu setumat. Abah hendak mengangkat takbir. Bila Abah sudah mengangkat takbir silahkan hendak kayak apa kayak kamu terserah aja lagi. Oh Allahu Akbar Jasidin. Napa aja kada ada lagi nang nampak suara napa kan kayak apa kada hilang. Kenapa? Karena dalam hati orang nang sudah dibukakan Allah seperti nang dalam kisah ini, keagungan Allah lah sudah nang menguasai hatinya. Apa yang terjadi kayak kada ada lagi, seakan-akan kada ada lagi, hilang dari peredaran fokusnya dalam kesadarannya itu hilang sudah. Nah kayak itu kisah telah Allah lah. Ada orang-orang yang dipilih Allah, ada orang-orang yang dipilih Allah. Nah kita tuh hendak juga, hendak barang dulu dalam hati iradah ngarannya kepingin kadang urusan yang lain aja yang dihendaki nih nang kakak ini urusan kemuliaan di sisi Allah nih patut dihendaki kemuliaan akhirat ini. Allah wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yuwafiqu ma qalahu al-Qushairi, dan ini nang dimaksud dengan tajalli ini yaitu Allah. Wa musyahidun nurat tajalli, salah baca ulun tadilah wa musyahidun nurat tajalli bin jila, dan menyaksikan cahaya tajalli bin jila dengan sangat jelas. Nah ini ujar Sidin sesuai dengan apa yang dikatakan oleh Imam Al-Qushairi. Imam Al-Qushairi ini beliau adalah salah satu tokoh besar di dalam ilmu tasawuf, dan beliau menyusun kitab namanya Risalatul Qushairiyah yang menjadi seperti kamus untuk memahami tentang istilah-istilah dalam ilmu tasawuf. Fil farqi, pada membedakan perbedaan baina syariati wal haqiqati, antara syariat dan hakikat. Min anna syariata amrun biltizamil ubudiyah. Ujar Imam Al-Qushairi, syariat itu adalah suruhan supaya kita ini memegang erat, jangan salah, jangan terlepas al-ubudiyah, memakai sifat kehambaan. Ini kita ini hamba Allah,
Cuma kadang-kadang saking sibuknya lawan dunia lupa bahwa kita ini hamba Allah. Lalu terbawa kadang-kadang merasa mulia, padahal mulia itu sifat Allah. Merasa berpengetahuan atau pengalaman, padahal itu sifat Allah, sifat ketuhanan. Merasa pinter, alim, itu sifat Allah. Merasa kuat, sanggup, itu padahal sifat ketuhanan. Kita ini, sifat hamba ini lemah, hina, fakir, jahil. Ini sifat kehambaan. Semestinya baju yang kita pakai ini rompinya, bajunya baju kehambaan aja. Artinya menyadari sifat-sifat kita ini perlu taruh selawan Allah. Berarti umpama ada sedikit keinginan kemana toh, bukannya mintanya lawan Allah. Parut, lapar, kada nasi dulu nang diingatakan, semestinya nang ampun nasi dulu. Ya Allah, ulun ni lapar nah. Ulun minta ya Allah rezeki untuk menghilangkan lapar ini. Ingat Allah dahulu. Makanya di dalam pelajaran yang sederhana tetapi padahal luar biasa nih pentingnya, kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta'. Setiap perkara yang mempunyai akibat yang baik kada diawali dengan membaca bismillah, maka berkahnya kurang. Kenapa jadi mesti diawali bismillah? Supaya kita ingat nang kita gawi ini berhasil. Umpama makan kanyang jadinya, makanannya aja nih bismillah, ini adanya makanannya aja Allah memberi. Mbak itu pulang kawa mencernanya, kawa mengunyahnya, kawa menyuapnya, kawa mencernanya, kawa merasakan nyamannya sampai merasa kanyangnya, semuanya itu dengan ketentuan Allah berata. Makanya bismillah itu ilmu, ujar ulama adalah ilmu nang betul intisarinya segala ilmu itu bismillah. Cuma itu tadi bang, kita nih kada ingatan, mata menghantuk karena guring nama bacanya bismikallahumma ahya wa bismika amut. Ya Allah, ulun ini hidup sadar neh melek urip lan melek. Kan hidup itu ya melek, melek itu ya urip. Ulun bisa seger, bisa bangun, bisa hidup ini pian nang hidup akan nang menyegerakan. Dan ulun pun ini mengantuk banalna, mati ulun, guring ulun itu pun pian jua nang menentuakannya. Nah sadar nek, ayo kita hendak guring, kada ibari guring ya nang pusang tok bolak balik ke kanan ke kiri ya kah. Mun Allah kada memberi guring, gak bakal guring. Nah mbak itu bang sudah terjadi guring, cuma jangan di pengajian guringnya lah. Oh ibu-ibu, bu bangun kayaknya napa pulang dibaca alhamdulillahilladzi. Ya Allah matur suwun, makasih ya Allah, segala puji bagimu yang telah menghidupkan kami setelah kami wafat, setelah kami mati, wa ilaihin nusyur, dan kami akan kembali kepadamu. Ingat pulang lawan Allah bahwa guring itu nikmat. Jika seandainya kada dibangunakan Allah bang, salajur guringnya kada bawa bangunan lagi. Nah ubudiyah aja sih Den, kita nih selalu menyadari, meresapi, memahami bahwa diri kita ini kada ada apa-apanya, nol besar. Kada memiliki apa-apa, memiliki ilmu kada, mempunyai kemuliaan kada, semuanya itu milik Allah. Allah kita bang nol besar. Nah bila kau wajar nangka itu tadi toh, cuma dalam prakteknya panjang bang, kita ini kan cuma sekedar gambaran-gambaran kecilnya aja. Kawan ini nang nol besar nih, kada ada apa-apa nih, terpasang dalam hati. Umpama dihina orang kita tersinggung kah? Mun kada ada baisian kemuliaan apa-apa.
diinjak-injak orang umpama marahkah kira-kira? Mun kada ada napa-napa juga. Nah kayak itu kalau anunya nih kenyataannya nih lah kenyataannya, masya Allah. Disambat orang, ditunjuk orang itu nah kisah bahari ingat ya? Almarhum guru. Ingat benar ngaran sidin nah. Sallallahu alaihi wasallam. Guru Ahmad siapa ngaran sidin lah. Sallallahu alaihi wasallam. Orang kita rantau sini nah mengajar di Al-Falah. Mengajar di Al-Falah meninggal sudah sidin. Guru Ahmad siapa nih? Orangnya ingat aja lu ngaran sidin nggak diingat nah. Bisa orang tersinggung lawan sidin pas pengajian tersinggung didatangi orang tunjuk orang kayak ini nah di muha bungul ikam guru aja. Jawaban sidin spontan, terima kasih, alhamdulillah. Ikam mengatakan aku jaka kada ikam mengatakan aku bisa lupa bahwa aku nih bungul. Nah itu orang siap ngarannya. Mun kita pao jara bisa membalas. Nah itu pangnya kita kada siap. Lawan kita masih kalau bahasa kampung itu namakan pengrasa. Nah, ada orang yang sudah suci hati, suci pengertinya suksesnya menjaga hati itulah bersih sampai nang diuji kayak itunya kada macam-macam lagi beresnya menghadapi. Nah inilah Allah, mudahan kita diberi Allah nang kayak ini lah, mudahan ya Allah ya Rahman. Nah melazimi terus menerus memakai sifat kehambaan, sadar diri kita ini hamba itu papa ujar guru bari papa itu kurang duwe nopo-nopo. Kada bisian milik, jadi apa-apa itu milik Allah. Wal haqiqatu, dan hakikat itu bang, wal haqiqatalah, wal haqiqata atap kepada min anna syari'atata musyahadatur rububiyyati ay ru'yatuhu iyyaha biqalbihi. Adapun hakikat menyaksikan akan sifat ketuhanan, ingat lawan Allah itu jeneng nyaman martiakan adalah terbuka dalam hati melihat akan atau ingat akan Allah. Maksudnya ru'yatuhu melihat seseorang, iyyaha akan sifat ketuhanan biqalbihi dengan hatinya. Nah orang yang bersyariat memakai sifat kehambaan tadi, bila orang yang berhasil memakai sifat kehambaan akan makin nampak sifat ketuhanan di dalam hatinya. Ini kita ini kenapa jadi ngalih mengingat Allah? Karena kita kebanyakan ingat lawan diri sendiri. Kenapa jadi kita kurang yakin Allah itu maha sempurna? Karena kita memperhatikan kesempurnaan diri seorang. Kenapa jadi kita kada full mengharap lawan Allah, berserah diri kepada Allah, atau ngarannya itu apa tak? Memasrahkan dan meminta segala keperluan kita kepada Allah. Hingga kita ini merasa sanggup. Makin kita merasa kada sanggup, makin nampaklah Allah nang maha membantu, maha memiliki. Makin kita merasa fakir, makin nampaklah kemahakayaan Allah. Kayak itu dalam ilmu ini lah. Ini kita nih ya minimal mengambil berkat barang kisahnya nih dulu lah. Nah. Al-i'rabu, i'rab kita baca laju aja i'rabnya nih maka panjang nah. Wa haqiqatun khabarun muqaddamun, hakikat kalimat hakikat itu jadi khabar muqaddam. Wala wusuluhu, lamnya allamu lamul ibtida. Nah makanya orang baca la wusuluhu bukan li wusulihi katalah. Sungguh, dan hakikat itu sungguh wasilnya sampainya seseorang lil maqsidi bagi tujuan. Lamul ibtida wa wusuluhu mubtada'un muakhar. Wusuluhu itu mubtada muakhar. Wa hadzal i'rabu huwal muta'ayyinu atau muta'ayyanu 'indal jumhur. I'rab seperti inilah yang sudah
ditentukan di menurut pendapat kebanyakan ulama ahli nahwu. Liannahum yaqulun, karena mereka berkata, la yukhbaru anin nakirati bil ma'rifah, kada boleh dikhabarkan bila mubtadanya nakirah, khabarnya kada boleh ma'rifat. Itulah. Wa in takhassasat mutlaqan, walaupun secara walaupun inya dikhususkan secara mutlak. Waqtafa Ibnu Hisham fil ikhbari bil ma'rifah, dan cukup aja menurut Ibnu Hisham memberikan khabar, artinya menjadikan khabar dengan isim ma'rifah, anil mubtada'in nakirah, daripada kalimat mubtada' nang nakirah, bitakhsisihi, dengan secara dikhususkan. Wa alaihi yajuzu, dan menurut pendapat Ibnu Hisham inilah boleh ja'lu haqiqatun mubtada'un wala wusuluhu allamu zaidatun wa wusulu khabarul mubtada'. Nah, menurut pendapat Ibnu Hisham, haqiqatun itu boleh jadi mubtada bermula hakikat, yaitu sungguh adalah sampainya seseorang, itu arti ini. Wa hadza ansabu, ini lebih sesuai, min jihati, dari sisi anna haqiqatu hiyal muhdatsu anha, bahwasanya hakikat itu ialah yang sedang dibahas perkaranya, yang sedang kita bahas ni perkara hakikat. Titik. Wa wafaqa Ibnu Malik, dan menyesuai sepakat oleh Muhammad bin Malik pengarang benar Alfiyah lah. Al-jumhur, akan pendapat kebanyakan ulama, wastasna masaila, dan beliau mengecualikan beberapa masalah, yajuzu fi hadzalika, yang boleh demikian itu. Nahwu kam laka, nah lakanya itu jadi mubtada muakhar, kamnya jadi khabar muqaddam. Wa khairun minka Zaidun wa hasbukallahu wa ayyadahu sin mim wa ghairuhu hakadha fi Sabban, demikian disebutkan dalam As-Sabban al-Ashmuni, membicarakan syarah Ashmuni. Walil maqsidi muta'alliqun biwusuluhu, dan walil maqsidi, kepada tujuan itu ta'alluq dengan kalimat wusuluhu, sampainya seseorang. Wahuwa, maksud itu bikasri shad, dibaca dengan kasrah shad, masdarun mimiyun, masdar mimi. Nah, urida bihi ismul maf'ul, yang dimaksud dengannya adalah isim maf'ul. Maksud, maksidun kalimatnya, tapi artinya maksud atau tujuan. Wa musyahidun bitanwini, kalimat musyahidun dengan tanwin, ma'tufun ala wusulu, diatapkan kepada wusulu. Wa huwa bi fathil ha'i, yaitu dibaca dengan fathah ha. Ulun tadi musyahidun lah, wa masyahidun, berarti lah salah, wa musyahadun, itulah masdaru syahada, hudhifa minhu ta, syahada yusyahidu musyahadatan. Semestinya musyahadah, jadi dihilangi taknya, dibaca wa musyahadun, kaitulah. Lid darurati, karena darurat syair. Yuhtamalu, dan mungkin an yakuna bi sighat ismi maf'ul, bisa juga dibaca dengan sigat isim maf'ul musyahadun. Muradan minha al masdar ala haddin, ala haddi, dimaksud dengan dia kalimatnya itu masdar, kalimatnya isim maf'ul cuma dipakai untuk masdar. Ala haddi menurut contoh, al-zalumun inna musabakum rajulan. Al-zalumun inna musabakum rajulan. Ini bingung pian lah, minta maaf nih, kisah kalimat bahasa Arabnya aja. Jadi bila nang kada paham, kada usah paham, kada apa-apa dulu. Bila kita lalui baik, kada berkitab ngarannya, anu kita lalui aja jarak, berarti talingkau kaina. Maka kita berkitab tuhnya ada berkah tersendiri. Biar bila kada paham anu aja dan ingatakan nang tadi aja, hakikat itu pemberian Allah. Nah, kayak itu nang diingatakan. Kalau ini pembahasan nang mendukung memahami nang tadi kayak itu lah.
Wa alaihi, dan menurut ini fala hadfa, maka kadada yang dibuang. Walau qila wa musyahadah bi itsbatit ta'i wa qalbiha ha'an, seandainya disebut wa musyahadah nurat tajalli bin jila, artinya kada merubah kada merubah napa ngarannya timbangan syairnya. Wa qalbiha, dan menggantikan taknya itu dengan hak, ijra'an lil wasli, karena menjalankan wasal. Majral waqfi, seperti ketika wakaf. Wa musyahadah, itulah lastaqama, niscaya lebih bagus. Walakinil ibratu bir riwayati, tetapi nang dipandang dengan riwayat. Wal marwiji, dan yang diriwayatkan anin nazim, daripada si nazim, yaitu Syekh Zainuddin Al-Malibari Al-Awwalu. Wa nura, nah nura bin nasbi maf'ulul masdari. Nura di sini dibaca nasab karena menjadi maf'ul musyahad tadi. Wa huwa mudhafun, keadaannya itu disandarkan, diidhafatkan. Wa tajalli mudhafun ilaih, wa hiya lil bayan, dan hikmahnya untuk lil bayan, menjelaskan. Ala tafsir al-Ghazali as-sabiqi, atas tafsir Imam Ghazali yang terdahulu. Wa bin jila al-ba'u litaswir, wa bin jila ba litaswir muta'alliqatun bi mahdhufin halun min musyahadun, ay hala kaunil musyahadati musawwaratan bil injilai. Nah, jadi maksudnya kayak ini, keadaan musyahadah, seseorang dapat menyaksikan itu ditaswirkan, digambarkan bil injila, dengan sangat-sangat jelas. Ai al inkisyafit tammi, terbuka, tersingkap dengan sempurna. Nah, kesimpulannya yang kita baca, beramallah sesuai ilmu sifat 20 dan parukunan. Ini kesimpulannya adalah, dan akhlak tasawuf seperti ikhlas, sabar, dan lain-lain. Beramallah, beribadahlah dengan 3 panduan ilmu tersebut, dipakai ketiga-tiganya dengan istiqomah, dengan mengharap ridha Allah. Bila Allah memberi anugerah, diberi Allah, terbuka hati kita melihat napa ngarannya, dengan cahaya atau pemberian Allah tersebut, nampaklah segala sesuatu itu bahwa Allah yang menciptakannya. Atau bahasa lain, dengan nur yang diberi Allah ke dalam hati tersebut, terbukalah, tersingkaplah tabir-tabir yang menghalangi hati dan pikiran kita daripada ingat kepada Allah. Nah, cuma usahanya tadi, tuntut ilmunya yang 3 macam tadi, imbah itu beramallah sesuai dengan ilmu yang 3 macam tadi. Karena Allah, bila Allah beri anugerah, selesai. Bila kada diberi Allah di dunia, di akhirat kenanya kayak itu lah. Nengaran ma'rifat nang sesungguhnya itu di akhirat. Cuma ada nang di dunia ini dibukakan Allah sebagian bagi orang-orang nang ditentuakannya. Mun di akhirat itu berataan ma'rifat jalan Allah, artinya nang banyak nyataan tuh kayaknya. Nah, itulah. Lalu sambungannya, man rama durran lis-safinati yarkabu wa yaghusu bahran thumma durran hassala. Siapa orang yang hendak mendapatkan mutiara, maka mestinya menaiki perahu dulu, kemudian menyelam di lautan. Lalu prosesnya nang susah di dalam menyelam tadi, hanya bisa mendapatkan mutiara yang indah dari napa ngarannya, dasar lautan tersebut. Ini kiasan kalau semalam lah. Syariat itu seperti kapal, tariqat itu seperti laut, hakikat itu seperti mutiara yang ada di dalam lautan. Atau kiasan yang kedua semalam, ilmu syariat itu seperti sabut kelapa dan tempurung. Buahnya kelapanya itu adalah tariqat yang perlu diproses, diparut, dimasak.
Kaina dari hasil itu kaina hanya membuahkan menghasilkan minyak di dalam kelapa tersebut. Itulah contoh ilmu hakikatnya. Nah kayak itu kisahnya nih percontohan. Jadi bila orang hendak dapat nang kemuliaan di sisi Allah, dasar berjuang juga. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang berjuang mencari keridhaan kami, sungguh jar Allah, bujuran akan kami beri petunjuk jalan-jalan keridhaan kami. Jadi kemauan kita nih dulu nang mesti teruji dan terbukti. Adapun sambungannya Allah nang menolong, Allah nang membimbingnya. Nah kayak itu telah. Nah disambung lawan pengajian nang sehari semalam atau nang 2 hari nang lalu. Innallah la yamallu hatta tamallu. Allah kada pernah bosan-bosannya membimbing, membantu, mengabulkan permintaan hatta tamallu, kecuali kalian nang bosan untuk meminta, bosan untuk minta bimbingan, bosan untuk beribadah, bosan untuk berdoa. Hanya Allah bosan, Allah kada pernah bosan. Paham kah? Jadi nang bosan itu kita. Bila kita bosan, Allah kada memberi. Paham kah? Nah yang kasih itu kalau dulu lah. Wa hadza thamaratu tashbih syariah bis safinah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan kita diberi Allah faham. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita cinta dulu lawan orang-orang yang sudah diberi Allah ini, kalangan solehin, kalangan para aulia. Dan mudah-mudahan kita pun mendapatkan juga nang apa yang kita baca ini, dan minimal kapingin dulu dalam hati kita untuk dekat dengan Allah, kenal dengan Allah, ibadah yang baik luar dalam kepada Allah, atau membujurkan ubudiyah tadi. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah insyaallah rajim. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna al-ikhlas في طلب العلم وفي نشر في جميع الطاعات. اللهم يا محول الحول والأحوال حول أحوالنا أجمعين إلى أسر الأحوال يا عزيز يا غفار كبير متعال يا رب العالمين يا من أظهر الجميل وستر القبيح. استرنا يا الله بسترك الجميل الذي سترت نفسك فلا عين تراك. اللهم إنا نبات نعمتك فلا تجعلنا صد نقمتك. اللهم آتي أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى رسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف بعدنا المشاهدة ومحبتك ومتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا نخشاك كأننا نراك ولا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Salah khilaf minta ampun maaf. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Taqabbalallahu minkum.